Aijja lóti añáttu loi honó ekana nái. Iín ki hoór Yasin? Añáttu ki golti óiye né ki ó bái? Ei Yasin, tor báiyor loi ki barabari dór? Mamma, nize mai ták. Baba moribár agottú mazarot zodi hoñsai di giyé, bekkín aijja sáf gora foribó. Añáttu ki golti óiye de tui hoós na? Golti? Aññí dekkí burá manúic ibá thiañ dódde tui. Aññí ibá férot thiañ dódde hoçé? Yasin, tui golot buzódde ó bái. Aññí uggúa thiañ dó behazor zagar mazé estemal no gorí. Tui añár muúntu misá hotá hoódde, añár nizor sukú dekkí. Tui burá manúic ibá thiañ dódde. Ó Yasin, aññí thiañ dií dé. Maicáfor góror mazé biyá ór. Toi uggúa fua nái dé ki, thiañ hamai dibollá. Toi añáre yó nizor fuaindóttoré ador goré. Aññí 3 lak thiañ dií dé, nizor ekkán hók adai goijjí dé. Toi ar iín aññí hamor thiañttú dií dé noó. Añáttu nastar hók accíl dé, úntu dií dé. Tor thiañ dine tin ottó bát, findíbolla hoor, táibolla gór. Bazi añár bafor miyasi mo hók maitté sódde. Gal bon gor Yasin. Aññí ar bordac gorí faittam noó. Gura hale lóti ze mone hoó en goijjós. Gale zedún mone hoó edún hoiyós. Hollari mikká gorí sofor goijjí dé kiyólla hoi farar na? Honódin dilor mazé bái buli hoi mani nobi né honó? Bái, aijja bái no hoóis, ducmon hoibálla laiyok ódde noó tui. Ki goijjós dé hoi faros toó? Bafor hálali thiañre háram zagar mazé estemal goijjós dé. Fottí zagar mazé tor pawar deháiye dé. Mammaye toré engorí buzáiye dé, tui fúinnos né? Añár hotá no hoóis. Añár abas ódde fosón no goródde aññí hoi fari. Baba mori baade aijja foijjonto góror ham buli hoiyóre honódin goijjós dé asé né? Hamor hotá fala, 10 kelas fas ói faijjós né? Fel giyé dé noni, fel, fel. Yasin, en no goris. Saá, tui hon zagat, aññí hon zagat. Baade yó aññí fottí hamor fottí hísa zora zora di toré aññí. Kiyólla hoi farar né? Hamor mazé dil lagiyóre añáttu ekká fuza hom óibo buli hoiyóre. Maá, aññí hóra no giyói, e zimma iín adai goitté goitté. Añáre aijja no usíyo. Fuattú zodi golot ódde óile añáre maf gorí diyó. Yasin, aññí toré maf gorí di. Añálla dua goijjó. Za, añár bafe hók eddin ete maf gorí di, za. Amanullah, no zaic ó fut. Allah, tuñí añár babaré saiyó. Amanullah, Yasinore maf gorí dis. Íte no buzí maijjé dé óibo, ítare aññí dhak diyum. Baba, faribó? Yasin añár bái no niki? Aññí zodi kissú ói zailói, Yasinor uddá tor maaré cúndor gorí saic, buijjós né? Baba, endilla no hoic. Añáttu dor lage. Tottú kiyólla dora forer? Tui añár bahádur fua no né? Bagor dhoilla gorí solibi de fua no né fut? Aiyó fut, babar holizat laggái tui. Amanullah. Amanullah, ó, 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 tete hotá monti. Toré Yasin uggúa nela diyé dé né. Fúniyóre beci ocanti lage beça. Tui zedin foida óiyo, sedin lóti aññí tolla asútot así. Uça, corom sára gor. Tor zindigi endilla táibi diya. Kuñror dóilla lasa lasa muti muti. Hóbordar. Aijja lóti añár górot no zaibi, añár báiyor loiyó durot tákibi. Noóile tor moot añár hátot óibo. Buijjós né gurusuda? Néki dháke aiyóre buza foribó? Añár hándan loi edde durot tákis. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Amanullah, tíya, tíya, hola hotá asé. Tui no moribi beça, añí toré binná yad gorí de, sawa, aró mosjidor mazé ailé ot fai. Ji Rahat bái. Tor nam ukká hala, ki óiye de? Moksódor nougán to dhufi giyói. Zindigiré hontú cúru goittám báfir de. Tui ki hoitó sódde añí to no buzír to. Tor hotá to dhailog dil óiye. Añí buzón gorí ki hoitó hásé na. Rahat bái, añár báiye dilottú hoóñtte nela di hoi no fari. Mogor aijja góttu uddúa nela di félaiye. Bicí bicí ocánti lager. Amanullah, toré ekkán hotá hoiyum. Tui zodi añáre bái manos, añár hotágan rakís. Nomazor thaim óiye na, nomaz sán fori, duni bái, añí górot zaigói. Añí nomaz sán fori félai. Ji Rahat bái, bála hotá hoiyó. Inus, ibá noni Rahat hoó de? Ite noni biyá moza há diya no lo de. Ói, ibá ari Rahat. Tottú kessú zanon tákile Rahat báiyottú cíki faribí. Ki hoiyé de? Añí cíkitam goi? Tui cík goi, há diya loi ókkol. Haró hoós. Ei lala, tui ki hoiyé de añáre? Añí mastori fanná foriyére, añí ene nesini adiya loiyí. Tuáñra moloi fanná foijjó né né? Tuáñra kiyólla adiya lor? Hé ura, tuáñra nizor funor mazé adari fu, ar zone hoór de tuáñra kúsari du. Tuáñrattú ar zonoré hoi hoi adot ói giyé de. Hé, ura.